Hei ass de Mamer Fernseh an ech wënschen iech ee wonnerschéine gudden Owend. Et ass Rentrée an op d'Schoulrentrée do komme mir an eiser nächster Emissioun zeréck. Haut fänke mir un mat engem Trëppeltour. 30 Joer no deem grousse Stuerm invitéiert d'Ëmweltkommissioun op eng Visitt am Bësch. A mir ginn dës Kéier erëm eng Kéier an d'Natur, en Dag an der Natur, déi Kéier an zwee Deeg opgedeelt, de fënneften an den zwielefte Juni, jo och coronabedéngt e bëssen. Mir hunn haut eng 15 Leit, déi ugemellt sinn. Kucke mer mol, ob se alleguer present sinn, fir bei dem Wieder matzegoen, well et gëtt kee schlecht Wieder, et gëtt nëmme schlecht Kleeder. A mir ginn vun der Drëps fort op de Plateau. Fir d'éischt geet e bësse biergop an da si mer uewen um Plateau an da gesi mer, wat virun enge Partie Joren, 1990, richteg geschitt ass. Fir d'éischt am Januar e bësse geblosen, dunn op den éischte Mäerz, dunn huet et ferm geblosen, 10 Hektar sinn ëmgefall, 35 nei Beem, 35.000 nei Beem si geplanzt ginn. An haut, 30 Joer derno, kucke mer eis dat emol un a mer waarden gespaant op d'Informatiounen vun eisem Fierschter, dem Fabrice Reuland. A mer soen de Leit alleguer Merci, déi haut derbäi sinn. Natierlech invitéiere mer och nach eng Partie Leit, wa se déi nächst Woch derbäi sinn. A mir profitéiere vun der Natur. An och nach eng Kéier grousse Merci allegueren déi Leit, déi gehollef hunn dëst Joer bei der grousser Botz. Dat war och e groussen Erfolleg. Loosse mer esou virun schaffen fir d'Natur. Villmools Merci alleguer an e schéinen Dag. Pour vous montrer, on s'arrête 2-3 minutes. Euh, de ce côté-là, vous avez, en vallée, vous avez une structuration assez naturelle, ça veut dire ce que la nature a fait. Là, c'est pas la nature, ça c'est l'homme. C'est une plantation. Ce que vous voyez, c'est que là, vous avez une certaine vie, vous avez une belle structuration, vous avez les vieux, vous avez les jeunes, il y a tout. Par contre ici, c'est pas, c'est pas super. Hein. Voilà, c'est juste pour dire que ça, ça n'existe pas, au moins ici, ça n'existera jamais en nature. C'est plutôt des, des douglas, hein, c'est des gros douglas qu'on a, il y a certains épicéas dedans. C'est bien pour la production de bois, mais juste pour vous montrer la différence entre une plantation et une structure naturelle. Euh, hein, merci. Alors là, ici, ça c'est du hêtre. Il est très très jeune, même chose que celui-là. Celui-là aussi, il est très jeune. Hein. Euh, celui-là aussi, et ici, c'est vraiment, c'est le tout début, ça. C'est ça qu'il faut. Voilà. C'est ça qu'on recherche. C'est pourquoi on travaille aussi d'une certaine façon en forêt. On fait des types troués. On va laisser rentrer un peu de lumière et ça suffit. Et ça pousse. Il faut les avoir. Parce que si on n'a pas ça, à un moment donné, on n'aura plus rien. Alors, il faut vraiment, vraiment travailler, à mon avis, il faut vraiment travailler en forêt pour avoir au moins ces choses-là, pour être sûr d'avoir les prochaines générations. Voilà. Jo, hei ueweschten um Plateau vum Juckelsbusch, wou der hei elo gesitt, dat ass e ganz groussen Eck nach, wou och Plantage sinn an dann awer och wou ganz vill vun de Baueren ugeséint gëtt, Weess an Huewer, all Zort. An de leschte Jore war och relativ vill Mais hei ugeplanzt ginn, mee awer et sinn och wëll Schwäin hei. Zemol wa mer herno zeréckginn, da gesi mer op dem, am Bësch gesi mer Plaze wou d'Schwäi gewullt hunn. D'lescht Woch war et relativ frësch. An wat och hei am Bësch ass, et si ganz vill Réi hei an natierlech och Fiiss, Kanéngercher an Huesen. Net méi esou vill wéi an der Zäit, mee awer trotzdeem, d'Fauna ass awer ganz vilfälteg hei op dem Site. An ech mengen, et ass ganz interessant, wa mer och elo laanscht de Plantage ginn, wann ee gesäit, dass een do kann awer jo och dann Uebst zillen, wou een net muss mat engem Fliger 10.000 Kilometer wäit ewech bréngen. Vun den Äppel kann een esouguer Branntewäi maachen, da kënnt een iwwer de Wanter. An jo, an dann och wat wat super ass, en Huewechen, kuck mer, do kréie mer e klenge Ravi. Sinn zwar nach net richteg fir e Ravi ze maachen, dat geet eréischt vu mar aus un, mee awer mer kafen einfach do eppes Klengs an dann gi mer d'Tut ronderëm an da ka jiddwereen sech eppes huelen. Da gi mer Äppelchips giessen. D'lescht Joer ass d'Fête du Bénévolat ausgefall. Dëst Joer dann konnt d'Gemeng hir Veräinsmataarbechter erëm mat enger passender Feierstonn belounen. Nodeem dat lescht Joer d'Fête du Bénévolat ausgefall war, pandemiebedéngt, konnt dëst Joer dës Manifestatioun erëm stattfannen. 190 Leit aus deene verschiddene Veräiner hunn dorunner deelgeholl. A senger Usprooch ass de Buergermeeschter Gilles Roth op déi eenzel Chantieren agaangen an huet de Programm fir de Rescht vum Joer presentéiert. Niewent engem Chalet, dee schonn am September opgeriicht gëtt, wou déi eenzel Veräiner hir Manifestatioune kënnen organiséieren, gëtt et och niewent diverse Concerten dëst Joer erëm e Chrëschtmaart. Léif Veräinsvertriederinnen a Vertrieder, villmools Merci, dass der haut den Owend komm sidd. Wann der Doleancen hutt virun Ärem Veräin, vun Iech selwer, fannt der bei eis op der Gemeng oppen Dieren. Ech wënschen Iech ee flotten Owend, gutt Gegrills. Ech gesinn, de Kach mécht d'Pan lo un. Dat ass dem Schneekert säi beschte Kach, deen hei ass, mat derbäi ass. Bonjour Monsieur. Deen huet scho bei eis op der Kommioun gekacht. Dat ass schonn eng Zäit vu Joren hier. Merci, gudden Appetit, e schéinen Owend a kommt alleguerten herno gutt heem. Merci. Dëser Deeg ass de Comité vum Syndicat d'Initiative vu Mamer ënner der Leedung vun hirem President Claude Lang zesummekomm fir déi neist Evenementer virzestellen. Ech wollt emol einfach déi nei Equipe vum Syndicat virstellen, déi nei an déi al. Et sinn och nach dräi, véier Leit derbäi, déi schonn dra waren. An soss huet de Syndicat sech awer nei opgestallt. Ech ginn elo mol einfach esou e bëssen der Rei no, hoffen, datt ech elo kee vergiessen. Mä fir d'éischt déi entschëllegen, déi net do sinn, well mir sinn an der Vakanzenzäit, dass de Fernand Thill ass net do, d'Tanja ass net do an den de Joël Nockels ass net do, well deen, dee muss schaffen haut, deen ass um Stadion, dee schafft an der Ville, op der Ville de Luxembourg. Ëm anere sinn dann hei eise laangjärege Vizepresident, de Roger Watry, eis gutt Séil aus dem Veräin, de Gilbert Brandbeuer, ech mengen, deen ass esou laang derbäi, wéi ech mech kann erënneren. Den Tom Kerschenmeyer ass och schonn ee vun den Doyenen a sech als Vertrieder vun der Gemeng. Nei sinn dann den Norbert Geisen, den de Mex Nourricier, deen ass och net hei, den Alphonse Thein, d'Nadine Kneip, d'Sekretärin, an ech als neie President. Wa mär der Mamer Populatioun elo wollte matdeelen, wat fir eis esou wichteg ass, Mir hunn den 18. an 19. September e Konscht an Handwierkermoart mat plus minus 30 Stänn, dee sech ronderëm d'Gemeng a bis erof an de Park bei dee klenge Rond-point, wou deen décke Bam steet, sech deen do verbreet gëtt. De lescht nach eng Informatioun, D'Gemeng hat eis en Toute-boîte gemeet wéinst der Ville fleurie. Do hu mer och de System e bësse geännert. A sech hätte mir gär, dass d'Leit eis hir Fotoen eraschécken iwwert eis E-Mail-Adress, déi ass, déi weess ech auswenneg, sitmamer at sitmamer at pt.lu. Kënnt Är Fotoen eraschécken. Wann elo awer een domadder net eens gëtt, da kann en och een uruffe vun eis, entweder d'Nadine, de Gilbert oder mech oder de Roger. Ech ginn elo mol mäin Nummer duerch, wann et ëm een aneren ass, da kann ee sech, dann ginn ech déi richteg Persoun un fir d'Foto gemaach ze kommen. Dat wär um 6 91 6 58 4 25. Et sinn der nach net ganz vill erakomm, bon, et ass kee ganz gutt Blummejoer, mä mir wären awer frou wa mer der e bësse méi géinge kréien, fir déi Leit kënnen ze priméieren am Fréijoer 22, wa mer eis Generalversammlung hunn. De Festival am Summer. Eng Traditioun iwwer laang Joren. An och dëst Joer sinn am Brill erëm déi verschiddenst Gruppen opgetrueden. De Luc Feller erkläert. Nodeems mer eis Festivitéiten elo bei der Kiercheplaz op der Place de l'Indépendance ofgeschloss hunn, mat wierklech extrem vill schéine Concerten, déi vun eisem Service Relations publiques, besonnesch vum Serge Bausch a vum Lynn Klein organiséiert gi sinn, excellent organiséiert gi sinn, komme mer da elo nees op eise Festival an de Parc Brill. Ech mengen, dat ass traditionell, dass mer eis 3 bis 4 Concerten am Juli am Parc Brill maachen. Dat ass eigentlech eng ganz agreabel Ambiance, well mer am Grénge sinn an awer d'Leit d'Méiglechkeet hunn, e bësselchen e Concert ze lauschteren. Do dernieft hu mer dëst Joer d'Chance, dass mer eng Europameeschterschaft hunn, soudass mer déi zwou Saache matenee verbannen, engersäits Musek an anerersäits e bësselche Sport kucken. Haut den Owend fänke mer un mat engem éischte Concert, éischte Concert vun der Band Liveplay, déi eigentlech eng Tribute Band fir Coldplay sinn, eng ganz bekannten Tribute Band vu Coldplay. Mir waren haut de Mëtte beim Soundcheck derbäi. Ech mengen, dass dat e ganz flotten Owend gëtt. Si hunn e ganz gudde Sänger, deen e ganz schéinen Timbre an der Stëmm hutt. Menge mer, dass dat e ganz agreabelen Concert wäert ginn. Do derno fuere mer weider mat engem Concert mat enger Beatles Band. Dat wäerte mer dann den nächste Samsdeg maachen. Och eng Band, mat där mer scho puer mol hei Saachen organiséiert hätten, sief et mat klassesche Gruppen, déi se begleet hu, sief et d'Beatles Band, déi selwer hei waren. Als Ofschloss vun dësem Summer maache mer en Drumstars Evenement. Dat ass e Percussion Evenement, dat gëtt ganz interessant. Dat si Perkussionisten, déi zesummen optriede mat enger professioneller Violonistin an déi, ebe sou wéi een dat bei deenen Evenementer kennt, alles benotzen, wou ee kann drop schloen, fir Rhythmus a Perkussioun ze maachen. Lammers führen das Feld an. Dann kommt der Finne Johansson, aber vor ihm, ganz knapp vor ihm, läuft noch der Franzose Elmar. Dëst wor eis Emissioun fir de 15 September. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken a begréissen iech dann a gutt 3 Wochen erëm.